«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Ложка. Ҡалаҡ. Съедобная ложка. Ҡамыр ҡалаҡ. Съедобная ложка. Ҡамыр ҡалаҡ. Заключенным Башкирии предложили поменять металлические ложки на съедобные. Башҡортостан тотҡондарына тимер ҡалаҡ урынына ҡамыр ҡалаҡ бирергә тәҡдим иткәндәр. Заключенным Башкирии предложили поменять металлические ложки на съедобные. Башҡортостан тотҡондарына тимер ҡалаҡ урынына ҡамыр ҡалаҡ бирергә тәҡдим иткәндәр. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».